Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2022 ning December shata praw 5 ya shana na, buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw nna madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Shwego ginra kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni ang katup gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni Pota lahkawn rim woi mat ai Hpakan lam mayan na, mung shawa nkau dum nta de bai wa sai rai tim, marai hkun daram naw rim woi da hkrum ai shiga. Sadung ginra na hpyen yen mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, mare buga de wa na matu tsun shadut ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 taba 82 daptung ginra, Shwego ginwang, Pinjing kaw December praw 4 ya shana maga de, hkying 4 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 276 dap na, hpyen n-gun 60 daram lawm ai hpung ni, Sibing kawn, hpyen shamu shamawt Chinglau hkawm wa ai kaw, Pinjing kaw du ai ten, KIA hte KPDF Pawngpawm hpyen hpung ni hte hkrum katut nna gasat poi byin wa ai re lam, lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. December praw 3 ya shani hta mung, KIA masat 3 taba, masat 27 daptung ginra Ulangpa ginwang, Hanhtep Hpungki jawng kaw wa du hkring nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 319, 601 hte, Hkalaya 223 dap na Pawngpawm hpyen hpung, n-gun 100 daram hpe KIA Pawngpawm hpyen hpung ni drone hte bawm sa jahkrat gasat ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Jinghpaw mung ginra de hpyen n-gun jat bang ai sha n-ga, hpyen lang arung arai malu masha htaw shalai ai lam ni mung, dingyang galaw nga ai majaw, Sagaing jarit kata Naba Hti Chyang ginra ni hkan, shani shagu ngu na daram gasat poi ni naw byin nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 42 n-gun 100 grup yin nga ai hpung ni Pota lahkawn rim woi mat ai Hpakan lam, Namya mare, Hkintau mare hte dai lam mayan mare kahtawng hkan na ginra masha ni nkau gaw dum nta de bai wa sai rai tim, ya aten marai hkun daram naw rim woi da hkrum nga ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw Lawng Hkang mare kawn shamu shamawt yu wa nna, November shata 30 ya shana kawn, Hpakan Lungwa lam mayan hkan nga ai ginra masha ni, ramma ni, lawa ngan ni hte lai wa lai sa mawdaw la ni hpe Pota lahkawn rim woi mat ai hta, law malawng hpe dat ya sai rai tim, ginra masha nkau ni hpe gaw garai n dat ya shi ai sha, Kamai Byuha kawng kaw rim woi da nna, shanhte sa ai de woi hkawm ai lam nga ai hpe chye lu ai. Rim woi da hkrum ai hta jawng naw lung nga ai ramma ni, nawku hpung sara ni, jawng sara ni lawm ai sha n-ga, hkauna kaw bungli galaw nga ai ni hpe du hkra, rim woi mat ai re majaw, yi sun hkauna hpe madung kan bau magam bungli hku na galaw sha nga ai mung masha ni gaw, ya aten hkawm sa hkawm wa galaw na matu pyi hkrit tsang ra ai madang kaw du nga ai re hpe chye lu ai. Ginra masha ni rim woi da hkrum ai hte seng nna, hpung woi sara kaba ni, mare up hkang salang ni kawn, hpyen dap maga na lit nga salang ni hpe sa tsun jahkrup bawng ban ai lam ni mung galaw nga ai rai tim, ya aten du hkra n lawt wa shi ai ginra masha marai hkun daram naw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Sadung ginra hpyen yen mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap kawn tinang mare buga de lawan wa na matu tsun shadut ai lam nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Sadung hpyen yen mung masha ni hpe hpyen yen dabang kaw na lawan wa na matu tsun shadut ai gaw, Kanpaiti sitjau mung kawn lai wa sai October shata 30 ya shani n du yang, lawan wa na matu tsun shadut ai lam mung nga ai hpe chye lu ai. Ya aten, dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen yen dabang makau kaw dap jung shara jahkrat nga nna, dabang masha ni hpe shinggan de pru hkawm na rai yang, shiga jaw nna she pru hkawm shangun na re hpe, Sadung hpyen yen dabang masha langai ya na zawn tsun ai. Ya nga dai shanhte ni dai wa bun nga anhte hpe gau dawng nga ai, dai nang dai ni gaw, nta mung n galaw ngut she na dai kawa shadim ai, ya gaw anhte ni hpe ndai kawa tsun dawng ai, anhte ni hpe, ya, shi gaw, wa sai ngu na sharin dang ga, dai kawa na tsun ai, dai ting nanhte dai kaw nga sai nga tsun hpa n wa, dai ting wa sai ngu na sharin dang ga, dai kawa na tsun ai. Dai hpyen yen dabang gaw, Gaw Nan hte Na Ru Kawng, Lu Ji Lapran kaw nga ai ni rai nna, lai wa sai 2020 ning hta masat shadaw kru hpyen yen dabang kaw nna, seng ang ai uhpung uhpawng ni hte bawng ban jahkrup nna, tinang buga de wa nga na matu, wa htaw sit wa nga taw ai hpyen yen dabang langai re hpe mung chye lu ai. Dai hpyen yen dabang kaw mare 2007 na htinggaw 35 shanu nga ai dabang langai re hte, Myen hpyen gumshem dap kawn dabang makau dap jung shara jahkrat ai lam ni a majaw, gasat gala majan byin nna, dabang masha ni hta hkra hkala hkrum wa na hpe mung, myit tsang nga ma ai lam shi sawk munja tang madun da ai. N-gum lumsha lani hte lani grau grau manu rawt wa ai majaw, Sanmung Namsa mare masha ni, mari sha na matu yak hkak wa nna bum yi mam hkai na matu hkyen lajang wa ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai ten hta N-gu buri mi kaw Myen gumhpraw mun 3 dut ai kaw na ya gaw, N-gu buri mi Myen gumhpraw mun 5 mun 6 jaw nna mari sha ra ai re. Ya ten hta N-gu manu sha n-ga, jum sau shakau kaw na hkawt, htam lahkawng rawt wa ai majaw, mare masha ni grau nna yak hkak wa ai re nga nna, ginra masha ni tsun nga ma ai re. Ndai Namsa mare masha ni gaw, lawt malawng, kambau magam bungli hku na hpa sun hpe madung galaw sha nga ai re. Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, lam amyu myu hta yak hkak wa nna, sha na n-gu sha pyi lu na matu, bum yi mam hpe mare masha ni lawt malawng bai galaw sha wa na re lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mare masha ni gaw shang gumhpraw nga ai baw, magam bungli ni mung n lu ai rai nna, bum yi mam hte si maw si mai sun ni hpe galaw nna dut sha na matu myit ai rai tim, si maw si mai mam ni kaja na matu namhpun mari bang ra ai re. Ya ten na gun rai manu hku nga yang, namhpun buri mi, Myen gumhpraw sen mi jaw nna mari lang ra ai majaw, nkau gumhpraw yak ai dum nta ni gaw, n lu mari lang nna, si maw si mai hte mam pru shadang n nga, yat hkraw hten ai she grau law mat ai re lam mung chye lu ai.